Giờ là đưa em này đi chụp ảnh nhé mọi người nha. Thaij duab no na. Ntawm no ces kuj yog ib tsob hov pog xyoob loj kawg. Tsob xyoob no ces tsob ko yog ntsuag qab zib ntsuag iab? Ntsuag iab los? Tsob xyoob no loj kawg na, cov ntsuag no ces kuj tsis iab thiab na. Cov ntsuag loj loj no ces kuj muaj ntsis qab qab zib thiab na. Hnub no ces tuaj saib hav ntsuag seb puas muaj neeg lov no na. Nim no ces ntsuag kuj tsis tau tuaj thiab, tuaj saib tuaj ua si, tuaj chụp ảnh ua si xwb na. Chụp ảnh. Ntawm no ces kuj nyob tej pem hav zoov na. Tuaj ua si no nyob khov kho siab pem toj siab ces tsuas pom tuaj ua si tej no nyob kho siab rawv tej no xwb na sawv daws na. Nkauj Hmoob zoo nkauj kawg. Tom 15 tuổi. Thaum no tshuab tshuab cua li. Thaum no ces kuj tshuab tshuab cua ib yam mab kawg na. Tuaj tej pem no, tej pem no ces tshuab tshuab cua zoo zoo nyob. Hav xyoob hav ntoo xwb, ntawm no ces kuj yog hav xyoob hav ntoo. Txoj kev no ces txoj kev mus ua liaj ua teb. Tej no ces peb kuj cog xyoob puv tej kev no tas, ob phab kev ces kuj yog xyoob xwb. Nej saib tej pem no los kuj yog xyoob xwb. Hav xyoob ces loj li loj na. Yog leej twg tsis tau luag ces ho tuaj tuaj li no na. Con gái thì bên nào của bố mẹ. Cười kinh khủng. Ua koj xwb kav cog suav txawm tsis muab khawb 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 thiab. Muaj loj. Nej hais nej xwb mas. Hais lus Nyab Laj hais lus Hmoob tau. Tej tsob tsis zoo kav tias tshuaj mob plab kev, tshuaj zoo mob zoo kev. Ib cas phoj ib cas nim no pom phoj ntsuab rog rog tuaj ni. Tiag mas, pom saum TikTok nag hmo live xwb, nim no cia rog rog tuaj ntsej muag puv puv zoo nkauj tuaj. Noj tshuaj rog yog ni. Twb tsis xauj lub pom ne. Nim no phoj ntsuab cia rog rog ne. Ntsuab no mas thauj cov tshuaj no. Ntsuab twb muag cov hov. Yog mas phoj ntsuab muag tshuaj mas. Cov yuag ces ho yuav noj tshuaj kom rog, cov rog ces ho yuav noj tshuaj kom yuag. Phoj ntsuab noj tshuaj rog, nim no rog rog zoo nkauj. Nyiam cov dáng người Kinh cov os. Hàn Quốc. Cov dáng người Kinh cov mas nej paub yog vim li cas lawv ho ua tau li ntawd? Lawv noj đồng đều kawg na, tsis tshua ăn vặt heev na. Ib yam kuv ib teem mov tej mas lawv noj ib ntim mas txawm ib ntim xwb, nws tsis zoo li yus es yus tias kuv tshaib plab ces kuv noj ob ntim, kuv tsis tshaib plab kuv noj ib ntim ces ua tsis đồng đều ne. Ces koj noj ob ntim no mas koj txawm đúng ob ntim thiab uas lub caij kuv noj mov tag lawm mas yus txhob noj ub noj no tej ntau ne. Es yus noj los ho ces ua rau yus rog tes rog taw ne, rog tes rog taw thiab uas yuav ua rau uas yus rog plab xwb.